Bidh mise a' sgrìobhadh bàrdachd. Tha mi a' dèanamh script dhan television. Ag obair air nobhail. Bidh mi a' sgrìobhadh airson pàipear-naidheachd. Theatre Nàiseanta na h-Alba, a' sgrìobhadh mar one-woman show dhaibhsan. Thòisich mi blog. 'S e sgeulachdan goirid as motha a bhios mi a' sgrìobhadh, pìosan bàrdachd siud 's an seo. Tha dùil agam ri leabhar am bliadhna seo fhèin, 's e Beatha Ùr an t-ainm a bhios air. Leabhar ùr dha deugairean airson aca, tha iad a' dèanamh sreath ùr de leabhraichean goirid mar novellas mu dheidhinn pandemic, far a bheil na daoine mòra a' dol a bhàsachadh, sgeulachd toilichte. Bha mi daonnan airson bàrdachd a sgrìobhadh a chionn 's gun robh mi daonnan ga leughadh. Chan eil latha a' dol seachad far nach eil mi a' dèanamh sgrìobhadh air choreigin. Thòisich mi a' sgrìobhadh haiku-annan, tha ùidh mhòr agam sna haikus. Sreath shonaidean air diofar chuspairean, 10 dhiubh, rud nach eil ro chumanta ann am bàrdachd na Gàidhlig. Bàrdachd nas fhaide na sin sa Ghàidhlig agus sa Bheurla cuideachd. Sreath nas fhaide de dhàn mu dheidhinn Glaschu. Cùisean a' chridhe agus na cuairtean air an nàdar. Mar as trice 's e cuspairean aotrom a th' ann. Rudan a tha mise a' faireachdainn a tha aotrom is èibhinn. Dhòmhsa gu math tric 's e sgeulachdan mu dheidhinn diamhaireachd a bhios mi a' sgrìobhadh. Ceistean mu dheidhinn diamhaireachd. Mu dheidhinn daoine a tha 's dòcha a' toirt aon ìomhaigh dhan an t-saoghal, ach annta fhèin 's e duine gu math eadar-dhealaichte a th' annta bhon duine a tha iad a' sealltainn dhan an t-saoghal. Is bidh mi ag ràdh gur ann seo co-cheangailte rium fhìn. An ann mar sin a tha sgrìobhadair? Is dòcha gur ann mar sin a tha sgrìobhadair. Tha mi a' feuchainn ri rud a sgrìobhadh a tha daoine ag aithneachadh, ach aig an aon àm tha e a' cur iongnadh orra. Bu chaomh leamsa faicinn Gàidhlig air a cleachdadh airson sgeulachd sam bith. Cuid de chuspairean 's mathaid nach eil daoine ro dheònach a bhith a' bruidhinn mu dheidhinn. Chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil cuspair sam bith nach eil ceadaichte. Chan eil sin idir a' cur bacadh ormsa, 's toil leam, 's fheàrr leam a bhith a' dèiligeadh le na cuspairean sin ann an Gàidhlig. Agus a bhith a' dol an sin gu misneachail agus a' creidsinn gun d' urrainn dhuinn sgeulachd innse gu làidir agus gu fìor anns a' Ghàidhlig, mar a b' urrainn dhuinn ann an cànan sam bith eile.